Lilongwe City is the country's gateway to the whole world. Yes. How are you relating with the diplomatic mission and the corporate world to sell Malawi to the investors? As I said before, I'm new in this position. So for now, I can't explain more because I have my vision where I show you how I will be driving this city. I'll talk more about the city when I have a conference within this month. I'll have a conference where I'll tell people about my legacy and my friend including Tundua Amalawi amina vezeka muno mu Lilongwe City kuti tapanga launch clean up campaign imene tikukonza mzinda wa Lilongwe koma ndizopesa chisoni kuti takoza dzulo koma kuti muvilere lero mukapeza zoti muzinyala zochuluka ngati zamba kale zidabwera kale so ndimafuna ndipemphe anthu amene avezeka mzinda wa Lilongwe kuti tisaonane nkama kufira tikamati kubwera mmenemo tikabwera ndi chiganizo china musaone ngati anthu likwalakwira chifukwa chonena kuti nzosatheka kuti ife tambisa chinthu ngati city inu anthu amene mukupanga business malo omwewo ndi kumachionongaso. Number 2 ndofuna ndiyankhule ndi amene akupanga njinga zakabasa ndithokozeswa kuti panopa alino ndi campaign imene akugwira njinga zimene zili zosakhumira njinga mu Lilongwe munde izikunyasisa kwambiri launi sikuoneka bwino so ndimafuna ndapemphe Akabasa Association kuti ndi atatichosera malanki mtauni ifa kumene kujasokola anthu amene amayendesa. Number 3 ama minibus angosandutsa paliponse depot yawo so chimene chiso ndimafuna ndipemphe amene amangana za minibus association kuti nawo satatithandizira kuti zinda uja tikamati tikuona kapena tikukoza tidziona kuti tikakoza pakuti kwa panopa kuti mukaone ma minibus njinga za moto simungaone pamene mungakakoze mtauni mwicho so ndikuwapempha magulu amenewa kuti ife tisanatengepo action akhale nawo pasi anthu awo kuti tikamatenga action tikhale titadziwisa. Zikomo kwambiri. Tikatero tamaliza program yathu ya Zodiac exclusive leo. Maswala banji konse kumene muli. Iyayi blessed Friday. Friday lokabana wa anonse and tikambe nkhani ziwiri. Yoyamba actually kandiza ku Malawi yoyamba ndi nkhani yokuzana ndi mayor aku Lilongwe anali ndi interview pa Zodiac imene ndithu yautsa ma trends kwambiri mipongo ifoti okay mayor aku Lilongwe pavuta kwambiri ndi chizungu anafusa fosolo linalo kuzana ndi kuti iwo ngati meya wa mzinda wa Lilongwe mzinda wa Lilongwe ukhaso mzinda umene uli njira yolumikizana kupita ku corporate world ku international like anthu onse nangasi ndi capital city Lilongwe anthu onse akunja akafuna amagena kudusa mu capital city. So pankhani kuza ndi diplomatic missions amene wawa akuona kuti akuchitapo chani pa zinthu ngati zimene zizi makamaka pankhani kukhuzana ndi iwo kuligulitsa dziko la Malawi right since iwo ali pa mchombo penipeni mu capital city iwo akuchitapo chani. So actually chizungu chija ineyo ndi chikhulupiriro chonse after mmene naonera mmene amayankhira ndi chikhulupiriro kuti chizungucho iwo chinapeta sanachimvetse kuti chimatanthauza chani chifukwa yankho lake linali lina ende anthu akuyankhula yayi makuti chizungu guys I think it's high time now panopa tivomereze kuti akuluakulu tiyeni tizilumikizana mu chiyankho chathuchi chichewa chizungu tizingochiphunzira for communication kuti mwina mwake tikufuna kulumikizana ndi azungu ngasi it's like
the global nation, the global language. Chizungu chochote chimankhoda, you understand, it's like the international language. So titamaphunzira chizungu chichacho ngati kuti chogwiritsa ntchito pa nthawi imene chikufunikirira sithomathandiza. Komano ma issues amene analipo apa ndakulilongwe, right? Ma issues analipo apa ndakulilongwe, ma issues amene analipo apa adziko la Malawi, and in mukeka chizungu meya zikumvota kuyankha zinthu zicha iyayi apapa ineyo basi kungoti imene zilili kulilongweku tasesa komano ayi anthu like sizogwirizana. Sizogwirizana. So I think okay, ine sindikuwapanga blame ameya kuti sanamve chizungu. No, chifukwa chizungu was not necessary. Sichinali chofunikira. Amene mangopitiriza interview mchichewa kuti zinthuzi iwo amve komanso ifeso amveso iwo kuti fundo zawo zikuti bwanji. Sinofanira kwina kwa kuti makuti koma mufanira ngosole nkhani yokuza ndi chichewa chokhacho. Chiyankhulo chathu chokhacho. Njomo samavutikatu. Guys, zinthu zitiye ndizichose ku chizungu tizipanga zinthu zathuzi. Njomo samavutika. Iwe tachosa gamo lako yapo. Iwe like jomo. Like zinthu za simple and straightforward. Chizungu okay poyamba pene jomo ndamene ndo kwambiri. Iyayi chichanchani akaibe classmate Sunday 5 makuti kama you see the guy akulongosola zinthu. Chifukwa zinthu take it, tazipanga zinthu zikhale simple. Akumapanga za simple. Makuti apa basi simple. Ameya akulilongwe sana pangedwa ma question ambiri. Kuti yayo chifukwa ngasa ndophunzira amene acha ndophunzira akuto. Zibe voto. Jomo ananenedwa ndamene amakayikiridwa koma ndamene akuchita zinthu. Akulilongwe sana kayikiridwe koma zikuvuta. So ndiye sakuona kuti tiyeni tiphunzire makamaka ku panga prioritize chiyankhulo chathu. Chizungucho inde nthawi ina yake imeneyo pa nthawi imene tizakoma ndazungu ndizaonetsa kuti tinaphunzira kuti tizolumikizana nanu koma noti kuti tipange ziyankhulo za usamunda azakulakulu pena pake munthu anafoyira kufuiratu munthu. Not good, eh? Not good. Chizungu ndi chiyankhulo sichimaonetsa level ya nzeru ya munthu. Sichimaonetsa kuti munthu iwende ndi oganiza kwambiri. Sichimaonetsa kuti iwende ndi ophunzira kwambiri chifukwa kuyankhula chizungu. Kuli anthu amene naona kwambiri mbiyo kuti kulemba satha kuwerenga satha koma chizungu amayankhula. Why? Chifukwa ndi chiyankhulo chawo mmene amayankhulira chichewa. Alipo ena to chichewa amayankhula bwino kwambiri koma kulemba satha kuwerenga satha. Okay, so issue imeneyo. Anyway, you know, what do you think? Muganzan. When I chizungu ndi manga kuti it's like a pena bage. Chimati lepe. It's like a barrier. Ndicho chinga, ndichileso chimati chinga kuzinthu zambiri. Even ku school uja kuti mvesa bwino zinthu zimativota foti pa chiyankhulo ta chizungu. Tiphunzire chizungu as a language koma tisaphunzire mchizungu. Maiko ambiri akutukuka anthu kwambiri anatukuka chifukwa amapanga understand china chiyonse chifukwa chili muyankhulo yawo. So tikafuna kuphunzira zinthu tiziphunzira muyankhulo chathu. Tikafuna kumvetsetsa zinthu timvetse muyankhulo chathu. You understand what I mean? Okay? Chizungu achakwera amene amatha chizungu even ma president adziko lina amaiko ena amachita kukhumbira chokwera koma chinapindula chani? Nothing. Chinapindula chani chizungu chachakwera? Palibe chimene chinapindula. Basi mankhala I gotta do it's anana. Basi zinathapa tu koma dziko kanika kuyendetsa. So anyway, nkhani number 2 ndi Sylvester Ayuba James. Papo MP amene mtundu wa MCV komanso ndi lawyer. Analemba pa tsamba lake la mchezo kuti
munthawi yachakwera Trump anatumiza anthu kupita kwa chakwera ka 5 times kumuwuza kuti afe kuti pase maminerals awo kasiya upange sarenda azunguru amene right azunguru amene ena kuti ya imadana azungu banji abaso bantu kamba za Malawi ndi azungu akuti anabwera kwauza kuti mupange sarenda tikuzifuna komasa babanga pressurize kwapasa pressure kwakakamiza muvesera masettlement yo kwakakamiza anyway pakadali panopa we don't know kuti chachitika njani walemba ye kuti siri kudzozoleka asainana matems anthu wachikama ka asainana zo matiro utani kwa pakadali pano asainana kuna ndibeso munthu wakodomera kuja kukasiya basi mkumena masana nako anali ndithu manyumba air condition ma aircon basi anu ake amalawi mamenos amene wao abendula jani I don't know guys ndewa yankula kuno kuti fair guys I mean dziko la thuli it's like I mean I can't even mention it. So izo ndizimene sabano Sylvester Ayuba James amanena kuti tichangamuke issue imene yolo ku parliament sinafiki issue ofunika ngati imene chimene chuma cha dziko chimenecho chuma cha Malawi chimenecho olo ku parliament sana kambirana asenela na ukhawo community azungu acha kana kwa Forex so njani like how come inu kunja I mean America amene ndiolemera kwambiri akawako ndiolemera guys why akarengera ifa minerals by anthu osauka kungu kuzarenga minerals zato amachuko kurenga mafura anu wake koma pa front akamabaya portray akamakuonesa niwo akuonesa ngati the care amasamaza inuyo afuna makuti that's all. Koma at the end of the day afuna niyo muzika mufengara galo mukao sauka mufengara galo. So you have to question things. Zinumuzizibanga question. Ntaina yake kulimawo manina kuti ukazaona chinthu chaulere if you see three things ukazaona zinthu zaulere uonesese kwambiri usamale fankutheka kuti iweyo ndi price iwe ndi katunduyo iwe ndi katunduyo iwe ukugulitsidwa zimatheka zimenezo iwe umone ngati hayi akulu andichitira ubwino ineyo iye andipasa zinthu zaulere basi iye abe amandikonda kwambiri iye nzili bwino kwambiri nzaulere no sizaulere akatero zithuzi zozoti iwe ndi commodity iweyo ndi product iweyo ndi business you. So sometimes azungu ambanga zimenezo amagulisa amakhangala pasini zaulere koma zozoti tikolola thaisina kwana and drama zake zimapita kuti amadziwa sazungu acho kuti izizi zitapatsa andale ajenzi kwa ngova athandiza kuti ndama kuti ati kusipite kumaphunziro ndama aje athandiza kuti ndama kuti zipite kwa kuti amadziwa so kuti aje akaje ije akana ndama zati hey tatipaseni ijo tufuna ijo simangapanga mfyo munasela na madiru mukudziwena bidiro ya mineral chata sana kuti basi yowa anytime akafuna azibaya uzakumpa zinto zicha. Guys, thank you so much. Kumano it's just my concerns amene nkhani yose ndakamankhani zili kuma zose zikulumiza ndi utsamata lero kuli budget ku parliament de tipasana bima update a budget kumene kuli Minister of Finance Mwanamveka ali kumene kunditu parliament kupeleka nditu budget. Guys, thank you so much Malawi and cameras.